أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай вайна пайденна дерг Ӏамадаррий, вай Ӏаминчух вайна пайда барра, вай кхуза догӀуш мел баьккхина болуш болу ког кханлечу къематденахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай, вай кху чохь гулдарх терра къематденахь Фирдовс ялсаман чохь АллахӀ Дала гулдойла вай, وما ذلك على الله بعزيز. Вай рогӀехь долуш долу доӀа 95-ниг ду. ХӀокху доӀанехь Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара Абу Бакрана Ӏамийна доӀа ду Делан Элчано: اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم, я АллахӀ, إني ظلمت نفسي, ша шен дегӀан зулам дина ша, ظلما كثيرا, дукха дарца. ولا يغفر الذنوب إلا أنت, къиношна гечдеш хьо воцург цхьа а вац-кх, я АллахӀ. فاغفر لي مغفرة من عندك, хьайгара гечдарца гечдехьа шена. وارحمني, къинхетам бехьа шех, إنك أنت الغفور الرحيم, баккъала хьо гечдеш, къинхетаме ву-кх аьлла доӀа ду хӀара. Доццо долуш, чулацам болуш, хаза долуш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сиддикъ волуш волу, уггар пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа массо а адамелла уггар гӀоле волуш волу Абу Бакрана Ӏамийна доӀа ду хӀара. Цуьнга хӀара деха аьлла хилча, тӀаккха вай дехане деха дезаш, вай алане ала дезаш долу дешнаш ду хӀара. Зулам ша шена а до, нахана а до, уггар доккха зулам ма АллахӀ Делаца накъост вар ду, إن الشرك لظلم عظيم. Мухха хилча а, и ша дерриге зулам кхана хьуна бода хилла догӀур долуш ду, إن الظلم ظلمات يوم القيامة аьлла. АллахӀ Дала лардойла вай иза массо а зуламах а. ГӀафур АллахӀ Делан цӀерашах цӀе ю, гечдеш верг ву иза. Гечдар дукха долуш ву иза. Ар-Рахьим, къинхетам шорта болуш ву иза. Субхьанаху ва таӀала, къинхетаме верг, иза АллахӀ Делан цӀерашах цӀе ю. اللهم إني, я АллахӀ, аса сайн дегӀан зулам дина, дукха зулам дарца аьлла. ظلمت ظلما كثيرا аьлла, дукха зулам дарца. ХӀокху доӀангахь хьайгара Делан хьокъехь хьайгара лер йолуш ледарлон. Эхь, Дала цхьа бохург ца дина, я Дала цхьа хӀоттийна дозанна дехьаваьлла хьайгара даьлла долуш долу зуламанна къера ву хьо, мукъарло ду ахь цунна деш. Хьо и ледар хиларра АллахӀ Далла гучудоккхуш ву-кх хьо иза. АллахӀ Деле ша дерриге хьашт ду вай. ظلما كثيرا аьлла, и тӀетохаро кхин тӀе чӀогӀа чӀагӀдо иза. Гуттар а хьо АллахӀ Далла хьалха вахьтеӀа хила везаш хиларий, Далла хьалха вала везаш хилар гойту-кх вай. Тахана цхьа группе чу кхоьссина дара, хи буха воьдуш, хӀорда юкъахь цхьа дечигах таса а велла Ӏаш волуш волу стаг мел чӀогӀа хьашт ву и Деле. ХӀумма цул а кӀезиг хьашт дац вай, вай чохь, вай доьзал юкъахь, дуьзза долуш, еа йолуш, мала йолуш вай Ӏаш делахь, хӀумма кӀезиг хьашт дац вай Делега. И иштта хьашт хиларх терра, вай тахана вай чохь паргӀатехь долчу хенахь АллахӀ Деле хьашт ду вай. АллахӀ Деле къинхетаме сатийса дезаш ду вай. АллахӀ Деле дикане сатийса дезаш ду вай. Делахь а иза хӀорда чохь волчунна мел чӀогӀа само йийр ю-кх цо иза гӀуллакхана. Цу кеппара сама хила дезаш ду вай, вай даиманна АллахӀ Деле хьашт ду я, цуьнгара дика оьшуш ду я. إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا аьлла, хӀокхахь вайна Ӏамош ду хӀокхо, вай Далла хьалха муха хьастадала деза. Вай ледарлонна, вай къайле хилла Далла хьалха муха хьастадала деза, хӀунда аьлча иштта вай хьастаделла Далла Деле вай дегӀахь жоп дала вайна герга долуш долу дела. Кхин гойту хӀокхо вай даиманна, хӀинца со массо а ма дика тоделла ду, суна хӀумма оьшуш дац, со гуттар товелла, нисвелла ву аьлла, паргӀатдевлла хила а ца деза вай. ХӀунда аьлча хӀара доӀа хьанна Ӏамийна ду Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Абу Бакарна Ӏамийна ду хӀара. Абу Бакр Сиддикъ ву иза, пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа адамашна уггар гӀолехь ву Абу Бакр. Оцунна Делан Элчано Ӏамийна доӀа ду-кх хӀара. Со гуттар чӀогӀа дика стаг ву аьлла, паргӀатдевлла хила дезаш дац вай, АллахӀ Деле хьестаделла хила дезаш ду вай. ولا يغفر الذنوب إلا أنت аьлча, хӀокхахь и Дела цхьаъ хиларрий, и Дела бен хьо къиношна гечдеш цхьа а воций аьлла, хьо И цу хӀуманна хьайн ийман ду ахь гойтуш дерриге, къера хуьлуш ву, мукъарло ду ахь деш. Ал-вахьдания, Дела цхьаъ хилар. ТӀелоцу ахь меттехь. «فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني», аьлла. МагӀфира, иза накира далийна АллахӀ Дала. Накира цхьа билгал ца доккхуш. Вай маӀрифа хуьлу билггал, хӀара ду-кх аьлла. Накира муьлхха хуу хила йиш йолуш дерг хуьлу. Неопределённая форма глагола олу цунах оьрсийн маттара аьлча. Дара Ӏарбийн маттахь цуьнан маьӀнаш ду дуккха. ХӀоккхахь долуш долу цуьнан маьӀна АллахӀ Делера и гечдар хилча, иза чӀогӀа гечдар хила деза, доккха гечдар хила дезаш ду иза. Къинхетам АллахӀ Делера хилча, боккха къинхетам а, шен кхачам, барам боцуш, шорта къинхетам хила безаш бу иза. Цуьнан совнах: «فاغفر لي مغفرة من عندك», аларо хӀун гойту аьлча, вай и гечдар хьакъ дацахь а, АллахӀ Дела вайна гечда, и вайна къинхетам шорта болуш ву иза. تفضلا من, шен комаьршаллица, шен дикаллица АллахӀ Дала гечдеш ду-кх вайна. Вай хьакъ далахь, дацахь. Ай, цуьнан маьӀна хӀун хуьлу аьлча: «هب لي مغفرة تفضلا من عندك». Хьайгара гечдарца гечдехьа тхуна, я АллахӀ, аьлла, АллахӀ Деле доьхуш ду вай хӀокху меттехь. ХӀоккхахь «ظلمت نفسي», ас сайна зулам дина аьлла, хьалха даьккхина-кх хӀокхо, хьайгара хьо ледара хиларра къерий хуьлуш. ХӀара Адам-пайхамара, Ӏалайхиссалам, цуьнан Дала Ӏама а дина, цо дина долуш долу доӀанах тера ду хӀара. Цо Хьаваас: «ربنا ظلمنا أنفسنا», аьлла. ХӀай тхан Дела, тхайна зулам дина оха, «وإن لم تغفر لنا وترحمنا», ахь тхуна геч ца дахь, ахь тхуна къинхетам ца бахь, «لنكونن من الخاسرين», хӀаллакьхилчарах, эшам хилчарах хир ма ду-кх тхо аьлла. Адам-пайхамарна Дала Ӏамийна долуш долу доӀа ду-кх хӀара. ХӀокху тартиб, хӀокху низам, доӀехь деана долуш долу уггар хьалха хьайгара ледарлонна къера ву хуьлуш ву хьо, юха и Дела цхьаъ хиларра мукъарло а дина, и бен и гечдеш воций хаа а хиъна, цуьнан гечдар доьхуш ву хьо. Кхо хӀума ду хӀоккхахь. Хьайгара ледарло, и массо а хӀуманна гечдеш АллахӀ бен воций, юха тӀаккха ахь цуьнан гечдар дехарий. «إنك أنت الغفور الرحيم», аьлла, дерзина хӀара. «إنك أنت الغفور الرحيم», аьлла. Баккъала хьо ву-кх гечдеш а, къинхетаме аьлла. И аларо хӀун гойту вайна аьлча, и хӀокхара хьалхара дерг, хӀара тӀаьхьа деанарг хьалха долчун бахьана долуш санна хуьлу-кх иза. Айва, хӀунда доьхуш ду вай Деле? ХӀунда ду вай АллахӀ Далла хьалха хьасталуш а, и гечдар, къинхетам хӀунда боьхуш бу вай аьлча, дера боьху, и АллахӀ Дела гечдеш волу дера, и АллахӀ къинхетаме волу дера боху санна. «إنك أنت الغفور الرحيم» аьлча, «مشعر بالتعليل» аьлла-кх, ва таӀлил бахьана ду, сабаб. ХӀун бахьана ду иза аьлча, АллахӀ Дала ахь гечдар дехар бахьанашах ду-кх иза, и АллахӀ Дела гечдеш волу дера. Иштта маьӀна даьккхина хӀокхо. Ал-ГӀафур аьлча, «كثير المغفرة», гечдар дукха долуш ву иза. Ар-Рахьим аьлча, иза «كثير الرحمة», къинхетам шорта болуш, барам боцуш ву иза. ХӀоккхахь тавассул бохург ахь АллахӀ Деле доьхучу хенахь хьан юкъадалош долуш долу хӀуманашах ду. ХӀоккхахь долуш долу тавассул уггар хьалха хьайгара ледарло АллахӀ Далла ахь гучуяккхарий, и хьахаярий, цул тӀаьхьа Делан цӀерашца ахь дехарий. АллахӀ Дала Къуръан чохь вайна Ӏамийна: «ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها», аьлла. АллахӀ Делан хаза цӀераш ю, иза хаза цӀерашца деха аьлла. «يا اللهم يا غفار اغفر لي», масалан. Я, хӀай гечдеш верг, гечде ахь. «ويا رحمن الرحيم ارحمني», хӀай къинхетаме верг, къинхетам бе ахь. «اللهم يا تواب تب علي», тоба деш верг, сан тоба къобалде ахь. Делан цӀерашца ахьа Деле дехар, хьан доӀанна жоп дала герга ду иза тӀаккха. Жоп дала мелла а герга хуьлу иза. Кхузахь шиъ цӀе ялийна вайна, Ал-ГӀафур ялийна, Ар-Рахьим ялийна. Иштта хӀокхунах тера долуш вай хан чекхйолуш, я хӀокхунах тера долуш кхин Делан Элчано дийцина доӀанашах ду: «اللهم أنت ربي وأنا عبدك». Я АллахӀ, хьо сан Дела ву, со кхобуш, кхиош волуш волу сан Дела ву хьо, «وأنا عبدك», со хьан лай ву. «ظلمت نفسي», сайна зулам дина ас. «واعترفت بذنبي», сайгара даьллаш долу къин къери ву со. «يا رب فاغفر لي ذنبي». ХӀай сан Дела, сан къин гечде ахьа, «إنك أنت ربي», хӀунда аьлча хьо со кхоьллина, кхобуш, кхиош волуш волу Дела ву, «إنه لا يغفر الذنب إلا أنت», хьо воцург и къин гечдан цхьа а вац аьлла. ХӀокхунах терра доӀа деана вайна, хӀокху жайна тӀехь яздина. Дала диканца бекхам бойла, Дала гечдойла вайна, Дала къинхетам бойла вай.